Tunia imanchah diu program phul lhahna hi inge. Gollhang Lungun le Laisohon Kipgen. Nungah Chineichong Laisongneo Haokip. Wedding reception program. Amun Jamol Baptist Church. Anikho 20 March 2026 Thursday. Minister Thangtinma Area Pastor PCCF. Phat vaihom, Pa Lamlun, Houbung Treasurer. Kipatna tao, Pa P Sema, Local Pastor. Lemna thusei, Pu Hangthang, Maicham Luidoh, insung minu. Minister Pa Phat, group song, JYCD. Pu insunga ikimanchah nadiu, hichen chu ahin, hiche kah lah a jong chu, lemna thusei ahung kichai teng le, seiphatna le khapi dohna, houbung secretary pa a kona hung hin tin, Maicham Luidohna kin ahung kichai teng, nungah Julie a kona Pathen vahchoi la ina ngai lhah diu hin tin. Pathen thangvahna nei ute. Ka taona sanga ka phun thah thei bou tin, van thumna laltouna thenga tou hing jing ka Pau thengtah Pathen. Tuni nikho Pakai, keiho dinga nikho pha nei sempeh jeh uva, hitabang kin gon te ho jong lolhing thei dinga nang nei koi tah ding. Hallelujah, tin na min theng thangvahna kipah thu kahin sei e. Mipi te ho jong boina um hel a phat chomkhat kahung kimanchah kit na ding uva, na lungsetna lha ding nei nempeh uvin, sung le po a eisuboi ding uva chom chom, leiset boina te ho toh nei chom khen kit na dia na khut a hung kilhan tah in. Ka phat ho jouse na khut a hung kilhan in, hatchungnung Pakai Jesu min in na koma ka tao uve. Amen. Aban a jal utin, lemna thusei Pu Lhangthang tun ama phat ahin pe e. Hitabang phat pha, nikho pha, eimusah a, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tunin i chennau leiset chung hi boina jat chom chom um jongle, adeh in lhang sung u, chuteng le hilai khosung Pathen in damna eipeh uva, hitabang kin loupi tah ho mang thei dinga kium jeh jong Pathen ka thangvah in ahi. Tunia hitabang kin loupi tah kineina chunga ahung kingaicha a, tunia minister a eipanpeh diu area pastor ahin, chuteng le fellowship sunga lamkai te ho ahin, chuteng le khojet khovia Pathen lhacha ho, natong ho ahin, chuteng le tunia jet le vei a ngaichat nu le pa te, sopi u le nao te ho, hitabang kin loupi tah ho nei hung lhahkhompi thei jeh uvin, na chung cheh uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pa Pathen ka thangvah in ahi. Hijeh chun tunia kipana jal a hung kalsong ho, salam kabol lou jong tamtah um ding ahin, hijeh chun ka kipana na chung cheh uva ka jet lama salam kahin bol uve, ka kipah e, kipa thu kasei in chan tante. Abanin, seiphatna le kasimdohna le pehdohna, houbung secretary ama phat ahin pe. Houbung seiphatna lekha, Jangmol Baptist Church, Gollhang Lungunlen, Gugun Kipgen, Sot-o, Noklun Kipgen, le Nu Ningneilam Kipgen hi Deacon Board chengin achung thu akikholin, houdan thenga Ajinei mona ding ima akimu pon, hijeh chun hiche seiphatna lekha hi kahin peuve. Apen kum ahile, date 29/6/1995. Thursday ni. Tahsan tuilut ni, date 28/4/2020 PM. Jangmol Baptist Church. Tuilut sahpa ahile, Pastor Seimang Kipgen S Molnom. Local Pastor T Seimang Kipgen. Secretary, Seichat Jangmol. Monu a. Office of the Fundamental Baptist Church, P Khotha Part 2, Easter 2010. Houbung seiphatna lekha. Pu Lhuntinmang Haokip le Pi Nengneikim Haokip. Chate lah a numei ani channa, nungah Chinneichong Haokip hi date 5/6/2002 kumin apengin date 4/2/2026 nikho in Christa huhhingna aneijin, date 15/2/2026 nikho in tahsan jou tuilutna abolin, houbungin ama chunga hin dan thenga ajinei mona ding akimu poi. Witness. Jangmol Baptist Church, Golhan Lundintheng alias Thetheng Kipgen, son of Lainloklun Kipgen le Nu Nengneilam Kipgen hi Deacon Board chengin achung thu akikholin, houdan thenga kichenna kin a witness a apanmona ding ima akimu pon, hijeh chun hiche seiphatna lekha hi kahin peuve. Apen kum ahile 6/10/1999 Wednesday. Tahsan tuilutna 25/3/2016, Jangmol Baptist Church. Tuilut sahpa ahile Reverend Satnel, Coordinator EBCCF. Witness. Office of the Fundamental Baptist Church, P Kotha Part 2, Easter 2010. Houbung seiphatna lekha. Pu Lhuntinmang Haokip le Pi Nengneikim Haokip chate lah a numei athum channa nungah Thingboithem Haokip, date 12/4/2004 kumin apengin date 4/2/2026 nikho in Christa huhhingna aneijin, date 15/2/2026 nikho in tahsan jou tuilutna bolin ama chunga hin houbung dan thenga kin kichenna chunga hettohsahna a apanmona ding ima aumpoi. Pastor ahile Haokhomang, Secretary Jamthang. Kakipah e, kei phat chan chu tante, Minister pa koma chipi. Aban a sal kit utin, maicham juidohna, insung minu, tun kuma phat kahin pe e. Tunia hung kalsong Minister pa hi, chuteng le Reverend akho kho a Pastor ho ahin, lamkai ho ahin, chuteng le sah le lhang a u le nao, pi le pu te ho, nu le pa te ho, sopi te ho, nao te ho ahin, akoi akoi ahin. ngailutna jal a kahin kounau ahung lou toh um intin, ahung ho jouse, chate ni tuni a nikho theng, kin loupi anei hon na dinga maicham sempeh dinga hung kalsong ho jouse, nabonchauvin salam jong kahin bol poi, ngailutna salam kahin bol e. Chuteng le tuni nikho hin kangaito ahile, insung hi, insunga mipa um talou hijongle, Pathen jal in chapa alen pen Pu Gun in, dan thenga kichenna ding lungtup ahin neina a, tuni a, aji ding ahin, ama ahin. Pathen phattheiboh achan hon a tuni a insung mite taona jal, khosung mi, houbung ho ahin, nute ho ahin, jut ho ahin. Aphat seh a an ngol a dan thenga chate ho ji nei theina diuva nakitaona te ho, Pathen phattheiboh kichangin tuni Pathen jal in hitobang chan loupi tah akimu jeh in amani chung ahin, khosung mi hin sah le lhanga tao ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tuni a kangaito ahile Pathen in kachan dinga lomlou tah eichansah ho hi kangaito ahile, mihing hina in kiphatlam nom in ahinla Pathen jal a Pathen phattheiboh channa ho hi Pathen koma kipa thu seilou thei ahipoi, Pathen chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le tuni nikho a maicham sahui ahin, sung hijongle maicham kahin semna chan chu kahin. Pathen vahchoina eisahpeh diuvin, Nungah Julie in Pathen vahchoi la khat eisahpeh uvin tin, hiche sunga koitobang maicham koi nom um ahile, hiche langa hi vahchoi la asah sunga ina koi diuvin, tun Nungah Julie phat kahin pe. Kipa umin, Pathen vahchoina ngeitah in sahpeh uva, nungah Julie chunga kipa thu kahin seiyin. Chule, kipat uva pat tu sangeiya, phat mun hin lou ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tua hi Minister pa, ama phat mun hin dita in Minister Mangneo, Area Pastor EBCCF, ama Pathen loupina chang pumin aphat te hin kilou dingin phat kahin pe e. Phat masapen pen in, hitabang phat pha, phat mantam tah eipeuva hatchungnung Pakai Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chuteng le tuni nikho a sopi teni Pathen houdan thenga kichenna kin a hung kalsong a, fellowship langa tohkhompi Senior Pastor Pakai Lhacha, Reverend Saneo, Superintendent Pastor, chuteng le houbung a kona hung kalsong Pakai Lhacha te ho, chuteng le Pakai lengpi leiya tohkhompi adang dang jong hung ding katahsan in, chuteng le tuni nikho a sopi teni ngailutna jal le hitabanga vang le ham Pathen a kona achan theina dinga, hitabang kin a hung kalsong nu le pa, pi le pu te jouse, Minister hina in nabonchauvin Pakai minin jana le ngailutna salam kahin. Kipa um kasa lheh jengin, tuni hitabanga sopi teni Pathen houdan thenga, chuteng le nu le pa lunglhaina le kipana, houbung mite hepina, hitabang kin loupi tah ahin gondoh a, tunia jong keima tah jong hiche kin tong dinga deisahna loupi tah kahung chan jeh in, Pa Pathen kathangvah in, chuteng le insung mite, chuteng le houbung mite chunga jong kakipana Pakai minin kahin phong kit in ahi. Kichenna hi mi tampi in hitabang kichenna hi koima pou hi achang jou pon. Atup tantan a, ahivanga tup jou lou, hung jou lou. Inchen genthei ji ham, ahilou ahile ipi ham jeh a, hitabang hi chang jou lou mihem hi tampi um ding ahi. Tuni in, sopi teni, Pathen lunglhaina le Pathen kipana a hinkho ahin mandoh lhon a, nu le pa lunglhaina le houbung mite lunglhaina a kipa hinkho ahin mandoh lhon a, tunia Pathen angsung le houbung mite angsunga hitabang kin loupi tah mai ahin gondoh lhon hi, tunin kin minister hina in, sopi teni chunga jong pachatna le kipapina sangtah kahin phong in ahi. Tuni kin itoh diu hi, kin tohna hin, hital hitia toh ding mong ti jong hi aum chom beh in kamu pon. Adeh dia EBCCF in hitia toh ding, hitia bol ding ti hi dan le mol jong akinei pon. Minister hon ama le chuteng le kin nei teni moupa hin, mounu hin, amaho kiluptona dungjuiya kin theng hi hung che le jing jing ahi talhon a, tuni nikho a jong hi mun danga kin kitoh dan ho toh ahilou ahile, thu le la kisei ho hung kibang jop lou jong tampi hung um maithei hin. Hijongle tuni nikho a hi eima minister hin, chuteng le moupa hin, mounu hin, keiho covenant dungjuiya, hitia chu kin la kahin toh diu ahi ti jong chu, ahung kikhom mipite ho angsunga hetsahna le temna kahin nei ahi. Mou langa tun ahin, chuteng le Avinesh ahin, mounu ahin, Avinesh ahin. Houbung secretary pa in recommendation ahin simdoh tan, hiche chu abel a simdoh talouvin, tunia houbung hon tahsanna neitah le kinepina neitah a, hitabanga recommendation in bol dungjuiya, hiche recommendation kona pansa a, Pakai kin a ihin toh diu ahi, ti jong chu kahin phongdoh kit ahin. Thudang a ilut masang un Pathen thu mun khat mun ni ina vetkhom diu hi kahin deisah in. Tilkhona ima kahin seilou ding hin, ajou lang til hall program a Reverend Saneo, Superintendent Pastor pan, aman tilkhona thudol eiseipeh diu ahin, tilkhona lampang chu ken kahin phapou lou ding ahin. Hijongle kichenna hi Pathen in agelkhoh dan le kichenna thupi dan hi point thum point li tabang in kahin tahlang nom in, chujou teng le taona lama adang dang a ina lut diu hitin, kichenna kiti hi mihem a kana iga tahlang nom u chu ahile, kichenna hi mihem lungthim a kona hung um hilouvin, Pathen, van le leiset sempa Pathen, chuteng le mihem ama lim le mel a sempa Pathen in hiche kichenna hi apoimo dan le, chuteng le angaikhoh dan hi Pathen in ana mudoh jeh a, Eden hon a hiche kichenna hi ana tundoh ahi ti chu Genesis bung 2 chang 22 lama imu uvin ahi. Hiti chun vannoi leiset a thil jouse akisem in, mihem akisem in, mihem akisem jouva chu adang dang human government dispensation imu uvin, thil dang dang alhun masanga hi Pathen in hiche kichenna pa hi ana phudoh a, ana tundoh ahi ti chu divine institution, Pathen in institution masa lah a masapen chu hiche kichenna hi Adam le Eve chunga Eden hon a ana phudoh a, Pakai Pathen amatah hi minister a ana pang ahi ti chu Pathen thu a konin giltah in imudoh uvin ahi. Hijeh chun Pathen in hiche kichenna hi poimo asa mama, agelkhoh mama ahi ti pa hi tunia iga seidoh hin. Hijeh chun hiche kichenna hi atheng ahin, hiche atheng pa hi sopi teni chu ahin gelkhoh a, Pathen loupina ding le insung mi nu le pa kipana, chuteng le ahung kikhom mipi ho dinga lunglhaina le kipana hitabang kit ahin tohdoh u ni, amani chunga chu avel vel in kipa thu iphong uvin ahi. Anina chu ipi kimu thei kit em tile, Pathen hi kichenna phutdoh pa, hin gongdoh pa ahina toh kijui hin, Pathen in kichenna hi agelkhoh mama jing e ti jong chu Gospel John lama chu iga nai le mu diu ahi. Pathen in hiche kichenna agelkhoh jeh chun, kichenna hiche Kana kho moupui golvah a chun, Pakai Jesu Christa amapa jong hiche golvah chu aga jaovin, aga pangin ahile, lengpi tui don ding, neh ding alhasam tan. Hijeh chun Pakai Jesu Christa jong hiche don ding lengpi tui chu alhasam jeh chun, tui chu lengpi tui ana sohsoh in, mipi ho jouse damnouna dingin hiche an vaibol pa chun lengpi tui chu ana homin, mihon damnouna in anei uve ti jong chu Pakai Jesu Christa miracle natohna a konin, thil kidang abolna a konin imudoh thei kit u ahi. Tuni nikho hi hiche kichenna alim pa chu tunia hi tahsan chate itho u ahi. Tunia sopi teni kichen banga, hitabanga chu eiho jong phat khat teng le Christa toh loupi tah a kichenna golvahna um ding ahi. Hijeh chun Christa toh ikichen theina diuva hi tunia houbung mite ho, eiho jouse jong tahsa le lhagaova kigotna inei uva, hitia chu hinkho kitup tah a iman diu hi Pathen in tahsan chate eiho a kona eideisah piu ahi ti chu tuni nikho a kin thenga, kin pia itoh masang uva kichenna thudol Pathen thu a kona point thum tabang iga seidoh hen lang, Pathen in athu ibonchauva dingin eimalsom piu hen lang. Tun, sopi teni mou lang ahin, chuteng le mounu ahin, Pathen loupina dinga, Pathen angsung le ahung kikhom houbung mite angsunga hung dingdoh dingin Pakai minin tepna kahin nei e. Bible Pathen thu mun khat hin sim inge kate. Genesis bung 2, chang 22 apat 24 sung hin sim inge kate. Explain ahilou hilchen ti bol lou diu hin, a Pathen thu kahin simdoh ahile, hiche chu hung hi jing ding ahin. Genesis bung 2, chang 22 apat a 24 sunga chun, Chuin Pakai Pathen in jong mihem pa a kona ahelhah nahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihem pa henga chu ahin puilut in ahi. Hichun mihem pan jong, tunia kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhahkang a, ajinu akolchah jo ding, chuteng le amani chu phekhat bokhat hilhon ding ahi. Mun khat in simdoh be kit inge kate. Revelation bung 19, chang 3 a pat a chang 8 sung hin sim inge kati. Chujou chun mipi atam atam ogin tobang tui le tui tamtah lon gin tobang chule van gin tobang in kajan. Hallelujah! I Pakai chu Pathen hatchungnung an vai apotan, apotah jeh hin, hung un kipa thanop bol u hitin, aloupina vahchoi u hite, ajeh chu kelngoi nou chu aji neina ding aphat ahitai. Aji ding nu chu kigosa dem a um ahitai. Chule aji ding nu chu akijepna ding tonjeh pon bang ngimsem bal lai lai kipe ahitai. Hiche tonjeh pon nem chu mitheng ho chonphatna ahi, ati. Pathen in athu isimdoh ho phatah in eimalsompeh u hen lang. Pathen thugil tah isimdoh toh lhonin, Pathen loupina ding le ahung kikhom houbung mite mitmu dingin moupan, mounu Maikhu hin holdohpeh dingin Pakai minin temna kahin nei e. Tuin, thudoh hin nei kating. Sopipa Lungginlen, nangin sopinu Chinneichong hi ngailutna thengtah a hinkho lhungkeiya kichenpi dinga Pakai min thengtah pana nakitem ngam hinam? Henge, kakitem ngam e. Amen. Abana, mounu dong kit inge kati. Sopinu Chinneichong, nangman jong sopipa Lungginlen hi ngailutna thengtah a hinkho lhungkeiya kichenpi dinga Pakai min thengtah pana nakitem ngam hinam? Chutia Pakai min thengtah pana nakitem ngam lhon ahitah le, Pathen loupina dingin kut jet lam kela hung kitoh lhon dingin Pakai min kahin tem e. Kitemna thucheng neihin jui lhon in lang, masapen in molang mopa hin dong inge kating. Keima Lungginlen hin, kajet a katuh nangma hi, kajet a katuh nangma hi, houdan thengtah a, houdan thengtah a, kichenna a, kichenna a, hinkho lhungkeiya, hinkho lhungkeiya, kaji dinga, kaji dinga, kakisanlut nahitai. Kakisanlut nahitai. Vangset pen hihen lang, vangset pen hihen lang, vangphat pen hijongle, vangphat pen hijongle, haosat pen hihen lang, haosat pen hihen lang, vaichat pen hijongle, vaichat pen hijongle, nop pen hihen lang, nop pen hihen lang, hahsat pen hijongle, hahsat pen hijongle, dam pen hihen lang, dam pen hihen lang, dammo pen hijongle, dammo pen hijongle, thinan eikhen lhon tilouvin, thinan eikhen lhon tilouvin, kahinkho lhungkeijin, kahinkho lhungkeijin, nangailu jing inting, nangailu jing inting, najen jing nange tia, najen jing nange tia, Pathen min thengtah pana, Pathen min thengtah pana, nakoma kakitem ahitai. Nakoma kakitem ahitai. Tun, mounu in hin dong kit in lang. Keima, kajet a katuh nangma hi, kajet a katuh nangma hi, houdan thengtah a, houdan thengtah a, kichenna a, kichenna a, hinkho lhungkeiya, hinkho lhungkeiya, kaji dinga, kaji dinga, kakisanlut nahitai. Kakisanlut nahitai. Vangset pen hihen lang, vangset pen hihen lang, vangphat pen hijongle, vangphat pen hijongle, haosat pen hihen lang, haosat pen hihen lang, vaichat pen hijongle, vaichat pen hijongle, nop pen hihen lang, nop pen hihen lang, hahsat pen hijongle, hahsat pen hijongle, dam pen hihen lang, dam pen hihen lang, dammo pen hijongle, dammo pen hijongle, thinan eikhen lhon tilouvin, thinan eikhen lhon tilouvin, kahinkho lhungkeijin, kahinkho lhungkeijin, nangailu jing inting, nangailu jing inting, najen jing nange tia, najen jing nange tia, Pakai min thengtah pana, Pakai min thengtah pana, nakoma kakitem ahitai. Nakoma kakitem ahitai. Tuhin, kutjem kiboupi tona phat hung hi ding ahin. Kutjem kiboupi tona phat hung hi ding ahi jeh hin, kutjem hi giltah le thupitah ahi jeh hin, hiche kutjem hin ipi avetsah ham ti hi chomcha in point ni tobang in hin tahlang inge kating. Kutjem, hiche kutjem hi veleu hen among beng ahi. Hibanga chu nangni jong hi kingailutna kol sunga hi, hiche nangni kilungsetna jong amang bei ahi ngai e ti pa hi, tuni nikho a mou langa hin, chutile mounu hin, athah tah a igeldoh kit diuvin, nageldoh kit lhon dingin Pakai min in ikiti u ahi. Anina chun, hiche khutjem hi, akul, kikul khum banga hi, nangni kingailutna lhon kol sunga hi, koimacha lut thei lou ding, le nangni hiche kol sunga kona hi napot thei lhon lou ding, nupa kingailutna hi midang in jong chan anei thei lou ding ahi ti chu tuni nikho a hiche khutjem a kona iga tahlang u hita lhonin, tuin khutjem hi mou langin nakitepna lhon, nanit jing lhon ding le nageldoh jing lhon ding vetsahna moupan hiche khutjem hi mounu hi bupi dingin kahin temin. Abanin, mounu in moupa hin bupi dingin kahin temin. Tuin nupa phondohna ganei u hitin, sopite ni, nangni Pathen min le ahettoh houbung mipi hijat masanga hinkho lhungkeiya kichen dinga Pakai min thengtah pana kitepna nanei lhon tah jeh le, hiche nakitepna lhon nanit jing lhon ding melchihna khutjem jong nakipupi lhon tah jeh in, Pakai lhacha Pastor Thangtimang Kipgen keima, Apa, Acha, chuteng le Lhagao Theng minin nangni hi nupa nahi lhon tai, tia kaphondoh ahitai. Houbung mipi ho khut beng ute. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen, Matthew bung 19 chang 6. Hiche chu nupa hina iga phondoh u ahin, hitia lhonin, Arsan lang ho, chuteng le nungah gol ho chun, pillow ham ahilou le ipi ham khat hin la uvintin, Pathen henga vangthopina, taona ina nei diu ahi, ina nei diu ahi. Pathen angsung le ahung kikhom houbung mite angsunga kineosah tah a Pakai mina hung dilsuh lhon dingin Pakai min in kahin nei e. Ahung kikhom houbung mipite ho, sopite ni a dingin lunggil cheh in taona, Pathen a kona phattheina achanna dingin lunggil cheh uva taona hin neipeh uvin lang, keima ogin a hung taoving kating, Pathen henga tao ute. Loupina le jana hepina dim jing ka Pau hing jing Pathen, Pakai, kichenna hi nangin Eden hon a nana tundoh a, mi masa Adam le Evi chu nangin nana janggom ahin, hichea kona chu insung kiti family hi hung umdoh a, nangin gouchin ding chanu chapa melhoi tahtah napeh a, amani a kona Pakai hitia chu cha le nao hung pung a, insung kelitpi a, chuteng le Pakai, hiche sopite ni a kona hi phungbui kisutna, chuteng le Pakai, hitobanga insung a hung che jom tou peh na dingin Pakai, sopite ni hi hiche nangin nagonpi dungjuiya, cha le nao lama jong phattheina thalhengset naboh dingin Pakai nakoma kataove. Pakai, aphondoh jing uvin, Lhagao hinkho, Pakai in Christian insung nom ahin semdoh lhon theina dingin, sopite ni hi Pakai, tahsa le lhagao a phattheina boh jing dingin nakoma kataovin ahi. Pakai hing jing Pathen, tunin sopite ni nanga kona phatthei achan diu hi Pakai deisahna jalin insunga minun maicham ahin luidoh in, chuteng le hung kikhom mipi chengin jong Pakai kakiphalnau khamkham kahin luidoh in, hiche maicham hi gimnamtui banga neisanpeh uva, sopite ni a dinga tahsa le lhagao a phatthei asimnau maicham hi a, khonung chan geiya naloupina kiphondoh mopohna maicham hithei dingin, hiche maicham chu Pakai, nakhut thenga kalhan in, nakoma kataovin ahi. Loupina choiana, pachatna nangma kahin pe, hiche sopi teni chunga hin, namai vah salvah jinga, naloupina kidom sang jingin tia, thangvah pumpuma, ka Pakai, Nazareth Jesu Christa mina Hepa nakoma katao ahi. Certificate pedohna hin nei katin. Hiche, ipi le, mopa in mo langin soi hin kai dingin, katai min thei. Abana Venus. Abana. Venus. Evangelical Baptist Christian Churches Fellowship. Government recognized number 45 of 2003 to 2004. Marriage certificate. This is to certify that Mr. Lungunlin Kipgen, age 31, son of Noklun Kipgen of Zangmor Village, Kangpokpi District, Manipur, and Miss Chinlejong Haokip, age 24, daughter of Phuntinmang Haokip of P. Khuthapatu Village, Kangpokpi District, Manipur, were united in holy matrimony at Zangmor Evangelical Baptist Church on this, the 20th day of March, in the year of our Lord 2026. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. Matthew 19, verse 6. Bridegroom, Lungunlin Kipgen. Witness, Lunminthang. Minister, Pastor Thangtinmang. Bride, Chinlejong. Witness, Thingboithem. Hiche chu certificate simdohna iga neiu hin, Pathen loupina dingin, kisanglhut dingin, Pakai min in pedohna kahin nei e. Tin le, hiche jong hi, hiche le Aadhaar card dungjuiya hung kisem ahin, hiche hi government lang hi tin le, mangchan thei a ngai kon ko mu jeh a chu hin kisem hiche jong hi pedoh ahin. Hichan chu hung hintin, nupa hina iphondoh toh lhonin, amani jong amasa chu hile, nupa hilou lai a chu tum tum a itohsau hin, nupa hina iphondoh toh lhonin, amaho cheng jong hi atouna mun hi kilou vintin, Pathen loupina dinga atouna mun hin lou dingin, Pakai min in kahin kou e. Abana group song le CYD ho, amaho phat hung hintin, amaho hung kichai teng le, koi insunga ikimanchah nau phat chu hung kichai ding ahin, noilam hall mun langa khu, langa khu kimanchah kit diu hintin, chule kaga seidoh nom chu mipite ho vahthang louva, Pathen vahchoi la ahin sah jou teng le, mounu le mopa hung masa intin, min soto. Pastor hon anung hin jui intin, ho lamkai hon, chule insung mite hon, amaho hi hung masa uvintin, mipite ho anunga olai hung va chang, tulang hall mun langa khu ina toukhom kit uvin ti hi, vahthang lou diuva kahin hetsah kit ahiuvin. Tun group song, JCYD ho amaho phat kahin pe e. Youth thalheng in kipa thu sangtah kahin sei. kakipapi uvin keihon jong. Tabang thilpha, aloi apai, asang aneo, ahung khanglen ding ho, vetjui thilin, hinkho hin mangin, hiche toh kilhonin, athupi pen, Christian insung ahin semdohna dinga, amasa penpen abul, tunia Pathen le mipi anga, dihtah a, lam ahin jot pat ding pa hi, kipapi umtah ahin, hiche toh lhon a chun, keiho khanglai ten jong, kabol thei khamkham uva hi, ahoi hoilou thupi, chu thuto um ahitan, keihon kabol thei khamkham uva chu, kahetna thei toh u le kanei kago u, kanei khamkham uva chu decoration tha le jum hoi kahin sem uva, pan kahin lah u ahin, chule, kipa thilpeh in memento neocha jong kahin pe nom uvin, chu simdoh ing kating, kahin pedoh diu, lai alai a ihin dilpi uvin tin, jou teng le la kahin sah paipai diu tai. Athuchang khat in simdoh inge, Office of the Jangmo Christian Youth Department, EBCCF, established 1969, motto hi, Muvanlai bangin leng sang ute, Isaiah 40:30. Mangmo Jemkoi. Chung Pathen malsomna chang chunnu Laigilga Golhang Lungdumlen, alias Gugun Kipgen, sana khang lhathei a Christian insung sem dinga na um thei tah jeh in, na khanglai chan khompi chengin kahin kipapi uve. Nasen angkoi ding toh in kholhum keijin, hatchungnung Pathen in phattheina boh jing lhon tahen. Presented by West CYD hin, amun Jangmol, nikho 23/2026. Hiche kahin pedoh ding ahin, vahchoi la toh kahin sahdoh paipai ding. Tuin mounu le moupa ho hung dingdoh uvin tin, pastor pa le lamkai ho mo masa uvin tin, noi langa insung mite hon, jui diu mipite hon, anunga ol ol a ihung diuvin hetsahna kahin nei uve. Insung nom bang um ponte. Christa jao hen insung a, Christa jao hen neh le mo kah a. Pi le pu ngai cheng, le cha u le nao kah a. Achate dia maicham sem jing thei, minu mipa ihina in, tunin chate sohsen jong, lunggil le ngaito uvin, inu le ipa dinmun, Christa jao louvin. Koi insung nom jong deh lou ding. Christa jao hen insung a, Christa jao hen neh le mo kah a. Pi le pu ngai cheng, ji le cha u le nao kah a. Kipa umin, Pathen vahchoina ngenna Julie a kona ingai hen tauvin. Ama chunga jong kipa thu isei kit uvin. Abana, hello. Abana, ilkhouna eina neipeh diu, Reverend Satnem, Superintendent Pastor, tun ama pha, Pathen loupina chang pumin phat kahin pe. Kipa umin, amasan, Pakai Jesu Christa le ajihol, houbung mithengte kichen ding vetsahna a kichenna kin theng loupi tah eimusah u Pakai Pathen thangvahna ilungthim cheh un ana pe u hitin. Anina in, hiche kichen kin dinga hung kalsong houbung mite ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin ngailutna salam kahin bol u ahi. Kin thempu hi akicheng teni ahi, best man, best maid, chuteng le insung mite, houbung lamkai ho, jana kahin pe ahi. Nilhah khat chu Gugun le anu ahung lhonin, Tuni kin guna tilkhouna thusei dingin in tin ahi. Kin kana donbutna chu ahile, hitabang kichenna kin ho a hi tilkhouna thu hi seimo chu ahipon ahin. Kavet a ahile, ken jong Pakai jal a hi couples 24 tabang hi jangopna kin ahin kitong tan. Phabep pi a hi tilkhouna thu kahin sei ahi, nachim tah a. Ahin, akicheng tenin, kakitilkhou hon e, kaphatchompi hon e ti hi kana jah kha lou ahi. Ahinla, minu mipa dang dang ho jong kakitilkhou e, kaphatchom e ti kana ja jap jap. Hiche a pat a chu kichenna kinpi tong a kahung panna ho a hi tilkhouna thu hi kasei lou ahitai. Kei jinei nikho jong chun kin thempu pan point 12 nachim tah asei. Kei jong chun kangai, kajah ahi, ahivanga chu asuhsah. Nervous chi jong chu kihi deh pon. Ahinla, ilung kidang ahi. Hijeh chun ahi ding bangin ana kimenseh pon. Hijeh chun tilkhouna thu seina phat hi umda le phalou ham ti chu Gugun le anu koma chu kana sei ahi. Ana amani asei teitei hung phat chun, aum ding ahi jongle, kin thempu pan la jongle phante kati kit ahi. Hichea chun Gugun in, Hepa, ahipoi. Kapa umlou nunga, kapa bang banga kagel nahi. Kajinei nikho a nangin cheng khat cheng ni beh neitilkhou louva ahi, kathom hal ding ti jeh chun, deisah tum tah a hung kitem ahi jeh chun, kana da teitei thei tapon, hijeh a chu kahung kalson ahi ti hi thumakai tabang in kaga seidoh nom in ahi. Tuni hin seinom iti le tamtah um ding ahin. Ahinla, seinom jouse chun seipong kating. Tuni a hi point khat bou kahin tahlah nom in. Ipi hijongle, Bible hi sim a ahile, kichenna a kipan in, kichenna a kichai. Bible chang mun khat ana simdoh u hitin, Pathen in eipui dungjuiyun, achomna thei chan in hin la gong kati. Ijemtia hung sao hiu kha jongle, tilkhouna thusei dinga kikou gunse ahi, tia neilah diu. Ka in naicha hijongle, foreign gam a kona hung dan a neina gel diu. Bible chang jong simdoh nom tampi um in, hijongle tunin tampi hin simpong kating. Ephesi bung 5 chang 31 na hi ana simdoh u hite. Ephesi bung 5 chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hilhon ding ahi. Pakai Pathen in athu isimdoh u adeh deh in Gugun le Chongneo a dingin phatthei boh hen. Genesis bung 2 na lang chu vet a ahile chang 24 chu kin thempu pan ahin simdoh tan. Hiche aseina a khu pasal pa bou min phah in, anu apa lhakang a aji a beh ding ahi, atin. Matthew a khun quote akibol kit in, tua hin simdoh nau chu vet na ahile, pasal pa jong amin phah tum pon, chuteng le numei jong amin phah tum pon. I vet a ahile, min anu apa adalhah a, aji a beh ding ahi, ati ahi. Bible mun dang dang chu sim a ahile, mi ni chu ni hita louvin khat ahi lhon tai, ati. 1 plus 1. Mathematics dungjuia chu khat le khat i gop ma ahile ni ahi. Ahin nupa hinkho chungchang a hi moulang le mounu chu kigop ma ahile pumkhat ahi ti chu Pathen angka ahi. Jat chom beh ahi. Hichun tunin, Christian insung sem ding ahi lhon jeh a hi, moulang le mounu hi kasei bangin point tamtah tah lah nom jongle tunia hi thucheng khat na akibulphu hon ding hi deium kasan, chuchu ahile thil dang ahipon, ngailutna, ngailutna akibulphu hon ding hi apoimo ahi. Gugun in jong anu apa alha kanga, Chongneo in jong anu apa alha kanga, amani chu pumkhat hihon ding ati pa hi. Nu le pa ngailutna pa chu lhakang ding ti hilouvin, ahilouva ahile insung mi u le nao ngailutna pa chu dalhah ding atina hilouvin, nupa hinkho aseina ahi ti hi isuhmil lou diuvin deium kasan ahi. Teh le khangloi khat in, kamouvin kalung ahol angai e, aman eingailut angai e, ti loi aume. Mouloi khat chun, kei a insung uva gaji nei, chuteng le amaho phunga galut kahin, a insung uva gaji nei kahi jeh chun, kateh kakhang in eingailut ding, kahahsat eihetthempeh ding ahi, ti agel loi aume. Ken vang kasei jin, teh le khang in mou lung ahol jong ngailou, mouvin ateh akhang lung ahol jong ngailou, koi hijongle hen, imopohna, i responsibility, ahilou i role ikihet a ahile, aboi ding khatcha aumpoi kati ahi. Mihem in, mihem khat lung ahol kiti hi, alung atoh jou lou ding chu hetsa ahi. Hichun tunin, tahsa lhagao a Christian insung nomtah, chuteng le inchen pilhingtah semdohna dinga hi ngailutna a kibulphu ngai ati hi, tuni moulang ahin, mounu ahin, china suhmil hon lou ding kadeisah ahi. Ahinla, inu ipa, ihingnu ihingpa ingailut bang banga chu, iji anu le apa hi ngailut angai ati hi, tunin Gugun ahin Chongneo hin asuhmil hon lou hi. Chuteng le, na u na nao na sopi cheng, na ngailut hon bang banga, na ji u le nao sopi cheng, na ngailut hon. Kho le veng na ngailut hon banga, na kho na veng hon na kingailut pi to hon ding. Houbung na ngailut hon banga, houbung jong na kingailut pi to hon ding ahi. Ajeh a Bible chang isim nau, abul lang jep. Ephesi bung 5 chang 22 na chu vet a ahile, numei ho, Pakai thunoiya bangin, na inneipu cheng u thunoiya um un ati ahi. Inneipu thunoiya um ding kiti hi neona ahipon, Pakai thupeh nit kihi ahi. Minu loi khat in, a inneipu chu avet a ahile, lekha thet lou jeh, asei thei lou jeh, asah thei lou jeh, ahilouva le sum le pai hol ahat lou jeh, aveiset jeh ham, amitmo jeh ham a, noise a, noinem a, achate lah a khat pen bol a, a inneipu bol a jong um da pon ahi. Bible in asei chu, nute ho, na inneipu chu lekha thep jeh in, athahat jeh in, ahilouva ahile, achih jeh in, asei thei abol thei jeh in, jabol in lang athunoiya um in ati ahipon. Na inneipu hi a chu, na jabol a athunoiya na um ding ahi ati ahi. Hiche inneipu thuneina noiya um kiti jong hi, ngailutna pa chun natoh louva ahile, numei khat chu inneipu thuneina noiya um ding hahsa. Ngailutna pa jal a bou chu, nute a dinga hi kisuhnemna, inneipu thaneina noiya umna pa hi lolhing thei ahi. Ngailutna pa chu anei louva ahile, kisuhnemna pa chu um thei lou ahi. Isim suh kit a ahile, inneipu te hon jong, Christian houbung angailutna, houbung a dinga, ahinkho chan gei it lou hel a, apehdoh jeng banga, inneipi a dinga hi thi chan gei a ngailutna anei ding thu akisei kit ahi. Hichun tunin, tampi sei hih jongleu, naote ni hin, inchen ahin sem hon a, hinkho ahin man hon na ahi, aban aban a ahin tu hon dungjuiya jong hi, aboina hon um jongle, doh thei thei ahin doh hon a hita ahi. inchen khosa in sem hon a, nupa hinkho ahin man hon thei chu hin tunin tamtah kisei jongle, aja hon ding ahi, ahivanga chu, ahi ding banga hi, amani a dinga hi, ga so jou lou dan ti jong kagelin, ahinla, asuhmil hon louhel dinga iseidoh nom u chu ngailutna hi ahi. Christa ngailutna hi natuhchah jing hon a, hiche ngailutna chu nakibulphu hon a, hiche ngailutna pa chu nakipuihoisah hon a ahile, nangni kikah in jong kingailutna, hiti chun hung lolhing thei intin, chuteng le insunga te le nu kikah ahin, chuteng le pi le pu toh ma pa kikah ahin, kingailutna khaogui pa hi hung kikhit khom a, hiche relationship pa hi build up hung hi thei ding ahi. Hijeh chun Christa ngailutna pa hi suhmil louhel angai jing e. Chuteng le insunga hi nupa hinkho a hi vet a ahile, thanei ding kichuna jong ahung um nom jin, achabi choi ding kichuna jong ahung um nom jin. Ahinla hiche a hi mopohna pa jong hi kihetthem angai, hicheng chu ngailutna a kona ahung pendoh ngai jin ahi. Kivaipohna dol a hi insung family luchang hi mipa ahi. Minu kiti hi Genesis semtil lang chu vet a ahile, Pathen in Adam achamseh a um chu alungthim haopi, akithopi dingin, chuteng le akiangatpi dingin numei khat sempeh ing kate, atina khu. English Bible a khu ivet a ahile, an helpmate ati. Akithopi ding atina pa khu masa ahi. Akiangatpi ding ati khu anina ahi. Hia chu cha le nao inei lou pa thu chom, nupa hinkho pa chu anina akoi in, Pathen in Adam a dinga Eve asem lona pentah khu akithopi ding ati. Peter Bible chu vet a ahile numei hi belkeh bai tobang ahi. Hijeh chun chingthei tah a sin angai ati ahi. Hia chu belkeh bai tobang ahi, hia chu gugun in chomneo hi atahsa let jeh in chip theilou hisah in ati. Alet vanga hi alu ahop ahop mai thei hi. Akah a ana kah ne mai thei hi. Hia chu dip thim ngai. Kageldoh khat aumin. Insung kongtol a driver. Tulai hi driver hon, driver ngainom kit ta hih ve, pilot ati kit tauve. Lenna tol ho bou khu pilot ham kati le. Gari tol ho jong hin pilot akisah kit tauve. Gari khat accident kana he in, kapute khat jong ana thi lon. Hiche gari chu Shaktiman ahi. Ipi dinga tuse atu a mi jong thi ham ti akhol lai u hin, driver pan tol louva, handyman pan atol ahi. Hiche handyman pa chu koi ham ti ahile, nahet diu hin Evangelist G Thangboi anaopa ahi. Kei dinga jong naote mama chu ahin. Hahpoi a kiboi u. Mahajon pan ken gari chabi hi handyman pa kapepoi, driver pa kape hi. Driver pan atol a tuse atu ahile, ima seipong kati. Tunin chabi kape lou pa atol a accident ahi jeh chun, hiche ken mo kapoh lou ding ahi, ti chan gei naboi u ahi. Hiche kaga seilona chu, a handle atuh ding dol, gari jong chu atol ding dol in atol a ahile, tuse tuh ponte tina ahipon, atuh kha jongle boina umlou. Kinahna kiboina umlou, ajeh chu atuh ding dol in atuh hi. Atuh lou ding dol in atuh jeh a chu boi ji. Hibanga chu insung kong jong hi mipan atol ding ahin. Anung thop ding le akithopi ding chu minu chu ahin. Ahile minun insung kong atol a ahile boi ding tina ahi. Hia chu Chongneo in, nei nei pon, chabi napeh a, gari mai ga hei to u. Ahilouleh, chomkhat ga atol u, nahin venge, ati kah tilouva chu nangin, namna a insung kong tolna chabi chu, nangin nalahpeh lou ngai toh kaga seidoh nom in ahi. Hichun tunin achaina keiya dingin, ngailutna iti pau hi, ngailutna thucheng pa hi, mi tamtah chunga um jongle, Christa ngailutna hi ngailutna sangpen ahi. Hiche Christa ngailutna neilou ho dinga chun ngailutna dangdang ho hin ga aso jou pon. Hijeh chun Christa ngailutna a ikibulphu diu, gugun le chongneo seh ahilouvin, teh le khang jong, chuteng le chongneo nungsang lang insung mite ho, Christa ngailutna nanei soh kei diu. Hiche Christa ngailutna jal a chu nangho jong nakingailut diu. Insung khat bangbanga nakingailut diu hi apoimo ahi. Hijeh chun tunin thu tampi sei jongleu hen, ngailutna umlouva ahile ima jouse panna beh ahi. Hijeh chun hiche ngailutna pa chun eiho hinkhoa kona ga ahin sodoh thei ding ahi jeh a chu, ngailutna a chu kibulphu ding ti chu kideisah u ahin, isimdoh nau Bible changin, numei hile pasal hile, anu apa alhakanga ajia beh ding ati banga chu, hiche hi insung mi nu le pa ngailutna pa dalhah a, iji bou ngailut ding tina ahipon, hiche hi nupa hinkhoa asei ahin, hiche pa hi tuni naotenin a meaning pa in ahetthem lhon a, hitia chu ngailutna dimset hi nangni a kona mudoh thei dinga nahin kilandohsah lhon ding hi kadeisah lheh jengin ahi. Achaina keiya dingin, tulai mi tamtah in, dan thenga ji kanei nompoi, ati tauve. Ipi jeh ham tia ahile, dan thenga ji ana nei masa ho hinkho hi vetjui thei hilou tampi um dan. Mipa munpi umtah khat hin thudoh in anei khan, Pastor pu, Pathen janggop kiti ho khu, koi ho khu ham? Ajeh chu dan thenga kicheng, akicheng lhunglou tampi kahen. Akijam tho. Kicheng lhum a, chubana jong kingailu tah a, vetjui thei tah in chen semdoh a, hinkho manga mi tampi kahe kit. Hijeh a chu itobang ho khu Pathen janggop ham ti neidong. Kei jong donbut jeh kahepoi. Pathen idoh ngal lou le, ajeh chu akijam tho hijongle, phatecha in chen sema kingailu tah a cheng ho khu Pathen janggop ahi kiti le, in kalna ding kahet kit. Dan thenga kicheng jouse jong chu Pathen janggop ahi kiti kit le, akikhen tamtah um kit. Hijeh a chu adonbut jeh kahet lou hi, Pathen idoh ngal lou le, answer kanei hih e kati le, Pastor dingin na qualify poi tia, himai tang kate kati. Hijeh chun tunin, achaina keikei a kasei nom chu naoteni, hinkho phatecha naman lhon a, ajouva isei u kingailutna pa a chu nakibulphu lhon a, nangni a kona hi ngailutna pa hi mudoh thei ahung hi ahi. Insung teni jong chu kingailu tah a nahung kipol thei diu kasei banga, houbung teni jong, khosung teni, kho teni jong hi kho khat banga nahung kipol thei diu, nahung kingailut diu. Chuteng le nangni hinkhoa kona chu khangthah tamtah in kitilkhouna ahin nei diu. O, gugun le chongneo kichen tobang khu, chuti bang khu ahi ding ahile kei jong dan thenga ji kanei nom e ti mi hung ding ahi. Ahinla nangni chu ui le kel hung bang jeng hon tale chun, itobang khu dan thenga kichen ahi ahile kei vang kabol nom e ti hung tam ding ahi chun, nanaote ho, tua ji neilou lai hon, nangni hinkho hi ahin thangset thei diu. Chuteng le, vetjui thei a, munpi thei a, jui tah a, ahin nei theina diuva hi, hinkho phatecha naman lhon a, Christa ngailutna a chu nakibulphu lhon ding ahi ti hi, achaina pen in kaseidoh nom in ahi. Pakai Pathen in athu phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Abana chal kit u hitin, khotol haosa ho phat hin tin, hiche jou teng chule pute phat akiti in, pute a hi hun ni in kahin khen in, khatna a hi Panohlun Gugun pa pute phat hung hin tin, chujou teng le Gugun pute phat kigosa na um diuvin, pute ho kahin hetsah nahiuvin. Tun khotol haosapu phat kahin pe. Amen. Tuni ko hi. Ipi ti ding ham. Bol le dai chi jong chu ana hoi behseh poi ahinla. Tuni hin boina umlou helin. Chule, ichennau gamsung boina jat chom chom um jongle, hitobang boina ho umlou hela, phat kilem tah eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masang ahi. Chukit le, hitobang khosunga program kigonna ahin, u le nao, sa le lhanga u le nao ho ahin, chule, khosung mite ho kisei ngai tah a imu uva. U le nao te ho jong hiche program lolhinna dinga hung kalsong ho jouse, kangailut nau le kakipah nau salam kahin bol e. Tuni hin, phat sot tah a patna, khosung mite, houbung mite, itaonau Pathen in, tuni hi lolhinna tahsa tah in eimusah uve, ti hi amasat in phongdoh nom in ahi. Chukit le, Lubun hi khosunga jong, gollhang langa jong, kineppi um tah, sun um tah, it um tah ana kinei chu ahi. Tuni in, ama gollhang hinkho, mihem khat hinkho a dinga pilhinna changei ahin nei thei tah jeh in jong ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Alangkhat a igel a hile, akhanglai chanpi hon jong it lheh intin, hijongle la kimang talou ding tina ahipoi na. Hin mihem khat hinkho a dinga lolhinna khat, pilhinna nikho khat ahi jeh chun kipah ume. Ipi hijongle khosung authority member langa kona chu, haosa langa kona hi kakipah uve ti chu kahin phondoh ahin, bolthei, pethei chu thupi tah chu kanei pon, hijongle secretary pa in hin choi intin thilpeh neocha khat, ponsil khat beh nana dahbah ding ahi. Amen. Hiche hi, athil chu imacha hijongle, khojol a, haosa langa konin, authority langa konin, ngailut kachanna thil ahi ti hi, nahet jing hon dinga, neocha jong kahin bolpeh nau chan chu hintin. Chule, atunin kakipah ahi, Lubun chunga hin kakipah ahi. Iti ti ham seithem hilang kasei nom hi tampi um in ahinla, kasei them lou jeh hin. Gollhang lang hijongle, katon tah, naote ho lah a kin jong, guhthim a kana monpi jing khat chu ahi. Tuni in jong, hitobanga, ama chunga hin, ken thilpeh imacha nei jou hih jongle, hitobang kin gon ho thupi tah a hin gon thei a, ama jal a, akhosung, houbung sung, nu le pa te ho kipah khom a, akium thei jeh in Pathen in hamphatna pe tahen ti chu, chaina kahin sei nom inte. Abana chal kit utin, Gugun pa pute ho amaho phat kahin peuve. Khangthah lai, sang tamtah in, ji nei nei hi, Pathen lungdei bangin, atup in angol soh lou jong in, tekhat in atup poi. Hitobang ho phat hi, sang tamtah in, amaho pa jou pon, chang pha pon. Tunia aman hitobang insung kilungtona le houbung kilungtona in, hitobang natoh tong hi in, Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule, tuni nikho a dinga Gugun in, hiche golvah bol nikho a hi, ahung kikhom ho hi, Pastor, Evangelist, ahilouleh houbung natong, natong kum ho um diu ahin, chule, nilhah lah a jong, insung mite angailut jal a, akou tamtah ahi. Hitobang a kikop khom uva, hitobang dinmun chan thei jal jong, kipa thu seiyin, Pathen kahin thangvah e. Ipi jongle, tuni nikho a, Hilai muna kapa Bubun in hiche na an toh ni a, apa pu kidin nung tah, nung tah hi chun, hiche chun keiman chan tah, hung sei nung kate. Phat masa lai in anao laiya Lungin Thing chunga jong chu neocha khat ana houlim a le, neocha khat hi ana ding u tapon, ipi jongle, hiche jouse jong chu tuni phat a dinga hi, themkhat khat, seithem lou tah le, declare themkhat kan bol hi, hiche Liengnei lam chu. Hitabanga chu an hin hin chu, tua hi pasal ni ma anei. Ni aneina a hi, igel a le, idang tah khat chu tabang kan sei nom le chu, apu in, hitabanga Pathen lama, ama kai dinga, insung a ngaipo a, insung hitabanga, boi behseh lou a hin, hitabanga, an manpi toh. Ilhon in, insung hi, ijat kisei jongle Pathen he mi kiti ho hi. Iti iti jongle, tahsa lama jong hamthatna changin, lhagao lama jong panbana tabang hung che che hi ti chu. Hetsau jong kan phat. Keima hetton le, Pathen loupina kan phongdoh nom ahi. Pathen peh jal a, Pu Heko a kona, Nivahkhoning a ko, Nivahkhoning le Pu Heko a kona, Laidil a, Nohkhulun, Nohkhulun a kona, tuni phat a dinga, hilai a, pachangpa, Nivahbon pa, Lunglen le Lunglen Thing. Amani chungchang a tabang hi, Pathen phatna jal a, imu jal in, avel in tahsan le, kipana, vetsahna in, insung mite puten jong, ima bol lou pi kanei pouve, ipi jongle, tuni phat a dinga, ahung le hi, kasei a le kachang sei ding hi, avang chu ka hung nom chu. Insung mite, ahilou le, kei noiya pa, ka u jong hi, kei chu a kang din vang ahi, kei din dol ahipon. Ahivangin gamla um a chu, hitia hi asei pa, hitin kanam ding dan hi, seithem bolthem lou tah kanam ding dan hi chun, tuni kho a hiti bang tah hin, hiche toh kilhon a chu, tu le nao, kasopi ho, insung mite nam toh, hung kon khom a tabang ahi, hiche hi, tuni, tuni hin, kipapina jal a, tabang ahi, hung khom na ahi, kei jong chu amaho kalung tha a, hung hi ti jong kasei nom in tin, kei jong la chaina sei tang tin, thilpeh dang kanei lou poi. Insung miten, hiche bel a kona hi, neh hing seh a an neh dong ding a hiche bel hi, keinin, kipana jal a imacha, kan pu toh hin tin, hiche bel chu, amani min dong tin, hiche kisa na na in kan kati hi. Masapen in kakipah e, tinge. Vannoi boi henlang, lungdon lunggihna in eilonkhum jongle, katute golvah mun puilhungpa Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin lungdong jong na um maithei diu katahsan in. Tuni pute phatna kahung dingdoh lona neocha khat kaga seinom e. Ichennau gal le tol jeh in. Tuni hilai muna pupa dinmuna ding ding pa hi Churachandpur Kipgen veng a cheng ahi. Hung thei lou ahitai. Lampi hahsat jeh in ahung thei tapon. Janlhah chun phone hin bol in, Boi, nang na um le kahung thei lou jong akhoh tapoi. Nana che ding, tute nana lhamon ding ahi, eiti le kei jong kipah tah a kahung kalson ahi. Tuni lom kasa lheh e. Tunin kithang-atpi mong mong dingin kagel in, kakipah behseh jeng in ahi. Ajeh chu mi kimkhat atupa toh lampia kitoh le lamsah lamlhang hin bol jeng, houpi thei jong hilou. Pathen jal in kei tute ho hi, katute ho kapachat hel uvin Pathen loupi dinga kasei hi. Tu kanei ho hi, tuni chan akingolsah um hel hi kagel le, Pathen phattheiboh kachan ahi. Kakipah behseh jeng in Pathen kathangvah in ahi. Tute ho, hung ching thei uvo. Tuni sang sanga kamai a ding, kaloupina ding hi hin bol u ahi ti chu kahin tem nom uve. Hung vangpha uvin lang, hung hamjang phatem uvo. Pathen in phattheina boh hen. Tute ni, pon khat beh kasilpeh inge katin, pon sida cha hen le kahin poi in, hiche kahin silpeh in kaphat kichai ding ahitai. Chubana, bute, Khongkhai langa cheng ho, apite hon jong, aphat jong ahi. Peh nom neo khat anei le kilom in, amahon jong phat hin kilah ding kalah pon lou in ahi. Amasan, phat pha eipeh uva Pa Pathen chu kahin thangvah in ahi. Tuni a minister le conductor, tin haosa ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Kakipah teng hin, tuni hin hitobang phat phatah Pathen in eipeh in, chuteng le hiche laiya keiho, aputeu, kahingu keiho jong hi, Lalam Nengnei lam Nengneo hi, tuni kakithang-atpi mama jeng uve keihon jong. Ama jal a tuni a hiche tobang kin loupi tah hi chate hon ahin boldoh thei u hijeh in, ama kitahna le ama phatna ho chuteng le ama minu lolhing tah hung hi ichan gei thil ahin boldoh thei hi. Pathen le ama jal ahijeh in avel vel in ama jal in Pathen kathangvah kit in ahi. An Nengneo chu, naote ni chu ima jong peh ding kahin choi ding pon, ken hijongle kanei kham kham u pon ve khat kaga vepeh nom in, Nengneo chu hung in tin pon ve khat kaga vepeh vinge, u ken pon hin choi han nam ding han. Hai, hai se hi. Tu teng hi, chen hi. Tu ta ta teng da la hi. Ni ko ma. Ni ko he, tam ta hi, tha tam ta. Tha ko sa na sa tu ta. Tu teng hi. He ko ya. Hai. Tha teng hi. Ni ko tha. Chu ka lu ka thong ding mo, ka sei khel pa cheng kin nai lo lo, mo ma. Hu kiche kut kut ta. He, hausa tang vang pha. Chu vang. Chong hin, hu va, hu khat. Tun hin ka mu. Ni, ni pa le. Chong hin, gam chu ya ma pha le. Yo se ma pha, ni ta ma, hang so, hang so le. Ni, man. He, i thi ka hi. I thi pha le i ni, i thi ka hi ni. I thi ka le, i thi ka. Ko pan pa lo. Thi ka le, i thi ka, i thi ka. I thi le, i thi le. Program ban chal kit utin. Houlim ding hi mi atam thim nalai jin. Phat ho hi i dei bang tah uva program i hin manchah got u le hung vaigei kha diu ahi jeh in. Houlim dinga hung kinganse, houlim dinga hung kigo ho jousen jong phat man dan i nei thip diuvin, houlim dinga hung kiho chunga ken jong tepna, gelsetna neilou hela, tepna kahin nei u ahin, abana chal utin, tun insung mite phat, insung mite phat la dingin phat kahin peuve. Tabang phat pha phat ho eimusah masat pen pen Pathen thangvahna man lang. Tuni, tabang phat pha phat ho, phat loupi kachapa chunga houlim theina lai dinga Pathen in damna eipeh jeh in, amasa pen pen in Pathen chu kathangvah in ahi. Ga houlim lou dam kati le, ajo te le kakisih dam kati a chu, chan hat tang ni la sei kati hi. Sei jousen, kachapa hi chaga nati uvin. Ajo le nu le pa nate, napa kei jong kane, napa len jong ne, nahit napa mo thi ahi. Amasa pen pen a, Pa Pathen chu len pen ahi. Abana la napa tamtah mai. Lungneo hin, lung olmo hin. Ajeh chu, leiset a chen leiset a hi, lungneo lou, lungneo kati. Ajo le lungneo kha kati. Teng le, nanu le napa in, napa bei tu pona, ipi nasei pen, nahet nalai ahin, nanu toh, napu hi amit hi nalut sa. Tina chu nakiphin thei, tina chu nadop dop a nasat thei, tuman kong le nakidai ta. Tina nasei le, tua nasei kikhi ahi. Tina chu kiphin lou le chun, nanu hai napu te, nau te, nanao te, imacha sei lou le. Pu ahi jinei nei ta. Chan khat nasei kit le, achom te. Nachapa, hiche jeh a chu thusei jin het nom ding, lasa jin het nom ding, adeh deh a, nanu, napu, nanaote vang namit le nasuhsah le vang, napa kei kalah ni, asei. Ajeh chu, naseh natui a pat namit sohpi u ahi, jinei thei ahi, kona mani. Kakipah jeh a chan chu kasei tin, mihem hina kasei khel kasei uva, mani ngai kan taute. Kipa umin. Te ho, chule, lhangsung lam, lamsung lamkai, hou lamkai, nupi lamkai, khangthah lamkai, kivaipohna, hitabanga nahung lhah jeh un kakipan, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tuni a hi, katute ni kichen ahi, kichen thu kahin sei e. Kahinkho a, Jangmo te hi, noi lei kona kana chen u, Tuilong pang langa. Chulai a chu, kapu Hemlou chu gollhang ahitan. O, Phulang te, Sangte chu nana lhut uvin, chuphat na, kapu chu hung doh a, hilanga hi, ahung doh a le. Ji anei chu, kei u hi, Haokip chilhah kahi le, Jangmo te hi. Kapu in ana loi masat pen chu, Singsei ahi. Aban kit na kapa te hon, ahin lui uva ahile, abang le, kapu te Songthet te, ka Phatangkho ajinu chu Paovei ahi. Chule, keima pun alui kit le, Telngo ho ahi, U Thol te. Chule, itobang chun, kei u hi, tunin khochan geiya, ka u Neikho jong, tunin Haokip kaloi nau, tunin khochan geiya ama jong adam nalai in, kakipan, Pathen kathangvah e. Hijeh a chu kichen tin ho hi kagel a kahi le. Kei jong, tunin nikho a hitobang kin ho, akiman thei kagel a kahi le. Mo khat bou min mu jou louva, mo li kamu ho hi, kipa iti um hitam. Amu ding hon, amu pouvin, amu lou ding pan kamun. Amu dinga kilom chu, Seithang, Nolun, ti ho ahi. Amu diu ahi. Ahinla amahon amu tapouvin ahi. Kei 95 kahi ta. Ahinla tunin khochan geiya tupa Mugun aji nei, chule mo son kamu hi, iti kipa um hita. Tunin kagel a kahi le, Pathen thilpeh khat akichang. Ein kimu nom lheh jongle, ei thu ahipon ahi. Tuni nikho a katute ni kichen hi kavetna kahi le, nidang lai banga kapu kapate hon Haokip ho, keihon kahin le ho, kei jong hi Haokip tupa kahi. Hijeh chun kei u deh deh hi kapan Kothol te chanu ana la a, tuni a ka upa Helang kiti jou chu kapute Telngo ho min lou ahi. Kei hin keima pu mong mong min kalo ahi. Hijeh chun khanggui che dan, i dan ho hi kavetna kahi le, kapate thum ahi, keima pan Telngo aloi in, kapalai ten Neikot te aloi in, kapa alen pan Khongbong aloi in, tuni nikho a hi, keiho hi, hiti a hi, cheng mai mai, hing mai mai, u lah nao lah a jong kiha kum jou lou, ana kihi na hi. Tuni a jong, khosung hi henlang, beng sung jongle, kachate, katute ho hi, golval um lou ham ti, kalungthim in kagel jin. Tuni a, hilai khosunga jong hoitah a ji nei, katupa Sehngaisang hi golvah abol in, tunin katupa Gogun hi golvah abol in, kavet le, u le nao kom thei tabang khan kaumdoh uvin. Hijeh chun amaho jeh in Pathen kathangvah na hi. Ka inchen dan u le, kahi dan uvin, koima phai hoi jong lang u. Kahi dan u hi, koima jatoh kisit te, koima jatoh kisut te, kana hilou jeh uva tuni nikho chan geiya, u lah nao lah, nei dip them uva, nei kai them uva, nangho nung hi kajui ham ham u ahi. Hijeh chun tunin, kamonu Chongneo jong damsel in tin, ivet le, kathi kona hitobang, mo son kimu hi, ichan geiya gil ahitam ti, keima deiya kamu ahipon, Pathen in hinkho kum ho hi eisuhsao peh ahi, ti ho hi, ama mai kamu jeh jong Pathen kathangvah e, katupa jong, apan adalhah a, chapang cha ahi nalaiyin, ahinla tunin khochan geiya, u lah nao lah a ji nei thei a um ding kakipan, Pathen kathangvah e. Tunin hinkho ho hi kavetna kahi le, u le nao, hijan a hung kikhom uva, kei u, lhasam te, thinglel te, hitobang, nihung um ho hi, kagel a kahi le, hitobang up thei te jong kihilou ahi, son thei te jong kihilou ahi, mi lah a kumdoh theilou te kahi vang uvin, u le nao hijat kaneipi hi, Pathen kathangvah e. Tuni nikho a jong hitabanga, ka u ka naote ho, nahung kikhop khom uva. Tunin hitabang thil loupi ho hi, kinei ding, kinei lou ding ti jong, kei jong kana gel pha pouvin ahi. Hijeh a chu tunin thil kigonna kitong ho hi, eia kon ahipoi, Pathen thilgon ahi ti hi kagel a, tuni a keima mipa mipu hina, kana ji nei dan u le, kana um dan ho, kichen dan, chon dan, kiti ho hi, kichen thu ahi a, tuni a, Chochong jong, jan hi a thusei pan. Chochong jong chu, amo che ahipoi, ani che na che ahi ti le, hung kilou tina ahitan ahi, hitabang kichen gui le ba, kiti ho hi, eiho, Kuki ho, mipi mipu, midang toh ibang pouvin ahi, tucha becha, heng le kom, mipi mipu, gui le ba kisuhte ihi jou a, tuni nikho a jong, katupan, Pului te ho, Ralui kha ho bang hi, kagel le, kakipan, ama jeh in Pathen kathangvah e, ahipoi, na Pului te hi, gahel in kiti le, ahel lou ding, ahel lou ding. Hitabang a kagel a kahile, tuni a kagel le, kapute teng ho hi, ichan geiya pha hitauvem, tuni nikho chan geiya ilungset dan ho hi, Pu Haokip te ho hin, ilungset uvin ahi. Hijeh a chu, kapu ana ji nei masapen, Singsei te toh na kichen chu, tua Phuljang kachen kahin dalhah u khu, Pu Haokip te khu, Songlung te, Seilen pu, Pu Angvum in, asopinu toh kichen ta jeh a chu, amaho hilanga hung doh ding ta jeh a chu, hilai Phulmun jang cha khun cheng hon in ati a, o, kapi le kapu chu, achen mun apeh uva adalhah u le, Phuljang kana poh u ahi. Tua Phuljang te khu noi lei kona cheng ahi bou in ahi. Hijeh a chu khanggui che dan, bahgui che dan, khosah dan, chon dan kiti ho hi, tunin phabep bep hi, chate naote lah a hi, phon lou khon hi, hoiya kon kahin, hoiya ipi kahin ti ho hi, tunin tute chate hiti ho hi, kisei lou le, ahe lou diu ve, kei u hi, hitabanga, Songlung te na lungset jeh uva, Phuljang kana poh. Phuljang pa chu leikot a cheng a, leikot pa toh upat hung kichu ahung kihe u le, alel phat uva ahung da le le le. Hijeh a chu kapite kapute chun i unu i upa hi beh beh a, i amang ho sa sa kit u tin. Chule aman salu bel pang koma kilah kit taute, lui khu lai lhan cheng taute te, henge kiti ahi. Hijeh a chu lengte khang ahi. Lengte khang a chu touji iti na khel uvam. Ngaithang chapa Janglun kiti ahi. Kapu Ngaithang chu anan gam a hitan ahi. Hiti ho ahi jeh a chu tuni nikho a hi chenmun gemun umdan ti ho hi, kilui dan ti ho hi, kapute ho ti ho hi, ina ngailu un, gam leiset eipeuvin, kho eipeuvin, tuni nikho chan geiya, amaho huiya ama hi, hinga kahiuve ti hi, kaseidoh nom hin tin, tuni a, tunu Chongneo jong, Gugun jong, hiti ho hin, nahon. Tulai thu a namo gel lou ding, khanglui thu ho jong gui kijui pe hi, ti pa hi, kichen kin, chule kijon kin, hinkho umdan ho hi, phabep khat kaga sei hin tin, aning a kasei lang sot ding ahi, hijeh chun seikhel ama hi ole, Pathen min in kingaidam u tin, kichen kin ahi jeh a chu, kalui dan u le, kichen dan ho, kahin sei hin tin, seikhel ama hile, Pathen min in kingaidam u te kakipah e. Sapen pen in Pathen kathangvah in, chuteng le, hitabang kin a kihin ngaitona a, khosung Nga haosapu in jong khosung hitabang kin loupi neina dinga aman kin eilahpeh uva khosung ho boina umlouva phalna eipeh jeh uva ama tah jong pontho tah a panjin ama chunga jong amasan kipa thu kahin seiyin ama jalin Pathen kahin thangvah in. Chuteng le houbung langa jong, houbung lamkaite ho in jong hiti chun pan eilah uvin, pastor pa hin, secretary pa hin, treasurer pa hin, chuteng le property ahin, hitia chu panna thei chana eipanpeh uva, kin le dongte ho jong, insung mite ngailutna jala hitabang kin loupi tahte ho eigondohpeh jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jalin Pathen kahin thangvah in. Chuteng le tuni nikho a hi insung mi neilou gouva kabol diu hile kabol doh jou lou diu ahin, imacha jong akinei pon, insunga jong asei ding asa ding kium lou, eima jeng jong insunga hitabang kin um khalou, ei jong mi insung kin a jong kilha khalou ahin, kaga gelin ahile kangol tho leu jengin hitabang kin hung um hi. Sei ding sa ding jong kahepon, kakipeipei na kangol tho leu jengin thengtah a sei ding chun, an neh ji, tui don ji jong kahepon, hiti chun kalung agim lheh in. Ahinla Pathen hi apang mong mong e ti tu chungin hoitah in kamu in, kangaito ahile, genthei te, hahsa te, kithopi ding, panpi ding Pathen in eipeh ji ho hi kangaito in hile tuni nikho hin kachunga thilpha bol ho hi kasah ding hile kasah doh jouna ding imacha kanei pon. Pathen in nachung cheh uva phattheina boh hen lang, kagel khal lampi a, kangaito khal lampi a, eingailu ding, eilungset ding, eipanpi ding Pathen in eipeh ho hi kangaito ahile kakipah behseh in. Amaho chung cheh a Pathen in phatthei eibohpeh hen lang. Chuteng le tuni a anite ho in lunggel ngaito ahin nei uvin, hiti chun ahung kikhom uvin, ahung kihouto uvin, hiti chun bong in chohpeh uvin. Chuteng le nulamte ho ahung kihoukhom kit uvin, vohcha in chohpeh kit uvin. Chuteng le katute, Hesi te ahin, Henlal te ahin, ahung kitho kit uvin, vohcha eichohpeh kit uvin. Hitia chu kin ho hi in nei thei u ahin. Chuteng le tuni a sound system jong hi, keinin kana gel hon chu kana lungdong hon in, chapa, Papa uvin jan lha chu, "Enu neo kin aman kapeh ding ahi," atin. Ale lunghan leuvin, "Ipi dia imacha nasei lou ham? Doh kham neisah lou ham, imacha seina kham neisah lou ham," atin. Aman kin aman kapeh ding ahi atin. Hitabang a thilpha kachunga bol ho hi, amani nupa chunga jong kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei boh hen tin, chuteng le tuni a, chi camera jong hi, insung mi in akihol in ahinla, Pathen phatna jal chun insung ngailutna jal in akipedoh mi atam lheh jengin, Pa Golin in ken kalahpeh hon ding ahi ati kit in, hitia chu u le naote ho hin ngailutna jal a thil tamtah, thilpha ahin bolna jal uva hi tuni kin loupi tah iman thei ho hi kangaito in ahile, amaho chung cheh a vel vel in kipa thu kahin sei in. Chuteng le Lamka langa apute ho ahin, Kongkhaijang a ho ahin, chuteng le laiya, Laloi a um ho ahin. Apute ho jong akham kham in sum eithot loi, ahilou le hitia chu, thil ihung peuvin. Hitabanga hi thilpha bol ho hi kangaito ahile kakipah in, amaho chunga jong kipa thu kaseiyin, anite hon jong anchang eithahpeh loi, khosung mi anchang eithahpeh loi, hitichun u le naote hon ijakai hi Pathen phatna jal in, Pathen in alungthim sung uva thu asei a, hitia hi ngailutna lentah eichan ho hi, u le nao hijat eingailu ding, eilungset ding, hitachan gei hin eibol inte ti kalungthim in jong kana geldoh pon kangaito ahile, kachung uva hitabang thilpha bol ho hi, Hitabang kachan ho hi kangaito na hile kakipah in. Pathen in amaho jouse phattheiboh in tin, tunin thu tamtah jong seipong kating, mi banga houlim them jong kahipon, amaho chunga kipana jal a thil neocha cha kahin bolpeh nom uvin, keiman thilpha abolna chung uva imacha lethuh jouna nei hih jongleng, tu chunga hitabang kin loupi a, u le nao eingailu thakang a hinsep ahilouleh, jat chom chom a sum le pai ahilouleh gancha, anchang ahita chu jat chom chom a, alungthim a tha hinsep ho jouse, u le nao mi hijat ngailutna a maicham hung sempeh ho jouse, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh hen ti chu kahin seidoh ahin, tuin insung mite langa konin thilpeh neocha cha kahin peh nom uve, hin peh uvin. Amasa in tunia kipa thilpeh neocha cha kahin peh nom u chu amin hin phongdoh intin. Akhatna hile Pu Tol, haosapu masapen in ama hi pon khat kaga silpeh nom in, chulanga hung dingdoh peh leu kipa um inte. Abana hile tuni minister a eipanpi pau, minister pa jong chulanga hung dingdoh peh leu kipa um inte. Abanin Reverend Saneo, Oipu Saneo nang hung dingdoh peh leu. Abanin apu Kholjang a um Pu Seilen hung dingdoh peh leu chun kipa um inte. Abanin apu Jajang, Lalui a um Jajang. Lele. Abanin apu Ngam le. Abanin Khongkhai a um apu Sei, Langsei. Abana houbung secretary pa Pu Tol. Aban treasurer pa. Ani te ho, ani alin lang ho, mi li mu vin ama hong chu. Pon ve dap cha heng le khat khat kahin ve pi nom vin. Khatna hile Nitinpi, ala pi thei khat hung la pi ho Nitinpi. Aban Nihemang, Nimangnem. Aban Nihesi, Sabarneina um Nihesi. Aban Nilhingnei, Dimjang a Nilhingnei. Nite ho, thil neo cha cha le kan pi nau chan chu intin, chuting le abana hin, abi bin neo cha cha jong le kan sim kit uvin, insunga nulam jong um uvin, chuting le nite ho, gun dinga ani apa pin pi ho, amaho cheng diuvin thil neo cha cha le kahin gong kit uvin, akhatna chu le, Ni Nem Lam. Ni Henga ahin, chuteng le kani Nemchin ahin, chule Pa Hoinu, Pi Kim amaho hi chu kahi chu. Ni ka ti ko. Ajo chu neocha khat kabol a lhasam le kamin chuteng le, khosunga Pu Tol, Pastor pa jong thilpeh neo khat kanei nom uvin, Pastor pa jong hin lo pe neo pa uvin. Abana hile, tucha ho. Aban bana na minu kan sei din ahung thu thu jeng diu ahi. Kana chu le ka gang ye khai hi in, ka gang mang khau hi in, U Thangboi, U Mang, Hehe na hin Lulun, Helem, Kaithang, Gigin. No, cheng chu chilanga hung su kei leu chu kipa min ti. Tua hi abana le insunga tucha ho, kun dinga u te ho, ko hin lang hi in, ko pu hin chule, he min amaho chu. Hung ding doh ho, chilanga, thi neo cha cha neo le kipa man, thi ding ha. Chuteng le, kipa thilpeh ka ga pe nom u. Neo khat a bat nalai jin. Kibolpeh jong hinlang le lentah tah a ga bolpeh a, mai pah sen um ni chu keiho jong chu ka nop mama jing u ahin, ahinla kibol jou poi. Tu chunga sound ahin, chuteng le camera ho lang ahin. Ngailutna neitah a, pan in la peh uva in kithopi u. Papa u ahin, Gogo u ahin, amani jong thilpeh neo cha cha le ka ga pe nom uvin. Chulanga hin nangni jong hung hon le chun, insung miten kahin deisah uve. Nenem, Gogo hung lou le hung lou. Chuteng le, achaina a, tuni a, ngailutna neitah a, Pakai vahchoina eisahpeh uva, Nungah Julie. Na bol ding ahin, ahinla, van hoi hung kino dai tan, kihon kan man pai pai diu ahitan. Houbung te hon jong ichan geiya eikithopiu ham kakipah uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin, thilpeh neocha kahin nei nom uvin, jute ho ahin, nute ho ahin. Hitia chu eipanpi jeh uva chu, imacha thilpeh loupi tah kabolpeh jou pouvin. Naovin akhang lai lhahna hihen lang, nute ho chung hijongle, houbung ho chung hijongle, thilpeh apeh ding chu kahin peh diu ahi, tuin houbung hon eihung lahpeh leu phat. Nute ho, nute lamkai ho. Jute ho, nute ho, lamkai ho. Kabol thei kham kham un insung miten, kajo kham kham uva, kipa thilpeh hijongle, kahin bol nau chan chu intin, mihem akihi in bol ding lel bol khel, ihaina jong tamtah ana um jin. Hiche ho jouse chu ibol khel u, ibol ding lel ho jouse, Pathen min in kingaidam u tin ti chu kahin sei hen lang, kihou phat kahin lah nau chan chu ta. Abanin, Gugun anite mo phat kahin pe. Kipa umin, tuni kho Pathen phattheibohna channa ho, khosunga houbung ho, nute ho, hung ho la na taonau. Tunin, imit a vei imu uvin, chate ging ni na ding ahilou le, Mary samu na ding, ni tao jiuvin atin le. Lhang sung nute kiloikhom ho hen lang, kumbul a an ngol a taona hi hen lang, api, apu, ahilou le anite ho taona, houbung mipite taona, jal a hitabang, Mary samu thei a um thei jeh jong, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikhon ka ngaito le, phat hoi ahung nung lam ahitan, ka kipah mama jingin. Tuni minister pa, minister la eipanpi pa hen lang, ateng le Reverend pu hen lang, hitobang kin theng, atoh lho ho hi, atoh doh ho hi, Pathen jal ahin, amaho jal in Pathen ka thangvah in ahi. Tunin jil le beija sopi u le nao ahin, Kholjang lang hihen lang, Molnom lang hihen lang, hoilai lai hijongle, ka sopi ka u ka nao ho, hitobanga keiho kin na nahung lhah thei jeh u chun, nangho jal in Pathen ka thangvah in ahi. Tunin hitobang chanpha eichansah u Pathen ahin, Pathen a itao le Pathen ahenga taote chu, moina koi poi ti kamu jin, Pathen ka thangvah in ahi. Tunin anite kahina dol uva, tunin ka sopipa um ta hijongle, tunia anite ka umna lai uvin. Tunin Gugun kinei ding chungchang ahung kisei chun, kei jong ka lungthim a taona kana mang jing jing. Aphat ho hi man theina ding ti, ateng le, agom ding ho hen lang, khosung, lhangsung, area sung hijongle, damsel a ichai theina ding ti, kei jong ka taona kana gel doh jin. Tunin hitobang ho jong hi imu thei jeh un, ka gel thei teng le ka kipah in Pathen ka thangvah in ahi. Tunin Gugun chunga hin ka kipah in, taona nei kinei jeh chun chate a dinga, o, dan theng a ji neo hen tin nei kitaona ho chu. Tunin cho chong ahin ama ahin, taona ga, cho chong nu jong ana tao ding ahin, keiho jong ka tao uvin tunin hitobang chanpha le phat pha imusah uva Pathen ka thangvah in ahi. Gugun ahin, Chongneo ahin, Reverend pun, kikona tamtah eineipi ho chu, nasuhmil lou ding tin kati uvin. Tunin, anite thum kamu uvin, anite ni hung in tin Gugun le Chongneo chu, pun khat kasilpi nom uve. Thu kaseina, seikhel man a Pathen mi kingaidam utin, isei kha u, eiho jouse le Pathen phattheiboh tahen. Chang khat chang ni kasei e. Seithei le kasei ho le. Anaote ni lah a hin, ka pen kahi. Kihoulim dan a, akipah lou, kakipah le. Ken jong chang khat chang ni, sei phat, ken jong le, ken jong le, nang ngai them. Pathen in nikho pha eipe hin, bu le daite ho a konin jong hi. Program kigong te ho. Igel khel lam chu ba, Pathen jal a. Ni, kona, ipi Pathen in, Pathen kan thangvah. Chuteng le, ajobin, Hongkhaijang langa apute, apite ho, hung, alungthim atong kha le, apa in, adalhah uva chu, hung ho jong hin, chapang chacha ahi nalai. Ahivangin, Gugun te alungsa in, apa pu lou toh, tuma a toh ding tham ding jong le, na pai ho le jong le. Genthei tah a chapang ho, in ho pha toh. Ita hun ho ani ho le. Ka ga gen le. Kipa ni akinei jong le. Aum lou ho i ga gen lou hile. Kipa nikho ahivangin. I mitlhi lon ka um jin. Ajeh in Satneo in, Satneo ahung houlim le, ka mitlhi alon in. Apa dam lai la ana kikop khom ho chu ka ga gel le. Sahneo in jong tilkhouna thu ngeitah eiseipeh in. Apa umlou nungin, hiti chun, ato kham kham hanin anu ka inchen an sem hanin. Mipa umlouna a, Pathen mipa na pang e. Ati hi, unte nute insunga jong kamudoh in. Mipa umlou vangin Pathen in lampi pha agonpeh hanin, hiti chun ham hamin, hiti chun anu inchen uvin. Hun jong chapang cha a ji neilut in gollhang hinkho aman, amang thimseh in hiti chun nei phamo ahitapon. Gollhang thimsehna hung kinei le, chuteng le Mary Sima ahin bol le, anite ho jong kipah asoh kei in. Hiche a chu, ken jong seithem hih jong leng, kipa thu hi chang khat chang ni gasei ding e ti ahi. Kahung dingdoh ahin, kaseikhel ama le kingaidam uvin, seikhel. Abana chal kit utin, tua hi houbung ho phat hung hin tin. Houbung ho phat sunga nute ahin, jute ho ahin, phat ahin kilah paipai diu hin tin, tun houbung ho phat kahin pe e. Kakipah in, Pathen phatthei kichangin, jol sung u boina umlouvin, tuni nikho jong kin loupi tah, chai thei um tah jeh in amasan Pathen kathangvah in ahi. Sei ding kiten lang le kalungthim sunga hi disa khat a kahin kijih doh ahi. Ahinla, kagel kit na hile, tuni nikho tilkhouna thu jong akisei tan, kipa thu jong akisei tan, chule amani hinkho man ding dan ho jong kiseipeh ahitan, hitia chu kasei lou ding ahitan. Amani het dinga pha kasah le, kadeisah ama hile, a in a maicham kasem a kaseipeh ding ahi. Tuni kin kiti hi, hitobanga phunggui sutna le, kipa thu tampi tah seina phat umlou ahin. Hia chu phat kigong ho hi pum ni a chai ding ti hi ana kigong ahin, ahinla hi na gei jep tauvin. Jong le kihethem utin, tuni nikho a kipana, houbung in hitobang, khosung in chate hon kin akibol ahile, houbung hijat a pang ding, ti hi ana kiseipeh hin tunin jong, kakilolnau bangin, houbung property jouse free a man ding. Thil dang a kilah ma hile, asan kipe hin. Tuni nikho a kibang jouse free ahi ti hi kaga phondoh nom ahin, hijong hi houbung kithopina khat ahin. Chule, hitobang kin theng bol, gollhah, golvah bol ama hile, tam hijongle, 20,000 cha hijongle, kithopi hen. Itham khat a an ko bol jou lou jong chati beh a, mi aga vahna thei ding ti hi akigel jeh a chu 20 kipe ahin, hiche chu tuni nikho in hiche hi tia ga londoh thei ding um hijongle, phat masanga chun ngaichat ahin nei jeh uvin, hiti chun ngaichat phat masanga chun ana kipedoh tai. Hiche chu houbung kapanna ahi ti chu kaga seidoh nom e. Hitabanga kin loupi tah Pathen hin gonsah gun chunga kakipah uve. Pathen in phatthei boh hen, in chensah hen ti hi, keiman chomcha kaga seidoh nom e tin keima phat san tante. Amen. Tuni nikho hi Pathen in sei chang uvin. Nute ho in jong hitabanga, keiho society sunga hi, khosunga khangdong chate ho, dan thenga jinei um ahile, kanei kagou ho jong free a kamansah uva, chule kithopina, kipapina jal a kidangka sanga kapan kan su ni. Hiche tohgon, thamgon nei jongle veng, atong ding nunga gollhang umlou va ahile, keiho kilolna chu panna beh hiding ahi. Hinla tuni nikho a hitabang kakilolna ho tohna thei ding, eihin tohdoh peh uva, eihin gonpeh uva, kanao Gugun chunga kipa thu kasei jin, ama jal in Pathen kathangvah in ahije. Nute ho in jong, dangka sanga kithopi nom uvin, ama Amani in jong hung dingdoh hon in tin, hiche kakitopi nau kahin pe ding ahi. Insung ho chun, ijat chu amahon phat chu ana kilah u tan. Abana hi Pathen vahchoi la ahin, hiche vahchoi la hi chomkhat na kikhen u hitin. Chen lang thim le ama hin chan nan tin. Julie jong na kiging ging nan tin, abana houlimna hi, goju toh, daikai toh, chomkhat na chi jep u hitin. Achen lang thim teng le Pathen vahchoi la in sahpeh uvin tin. Go le van adel jeh a go aju jeh ahi, vaigei dan a igel u ahin. Avai chu vaigei ding sam hi laijin, pung 2 makhai bep ahi nalaijin. Hijongle, ikhai, ithei dan dan a chu, pan hin la soh kei diuva, mipi te ho tepna hin kinei jin. Tua hi, houlimna ahi, EBCWD toh, EBCYD. Asot sot na kijih dan ahin sei tange. TLC, YFPF, TLNAT, TSCF, Tasif ti hon. Amaho sese hi, vannei chan, houlimna hin kilah dingin phat kahin peuve. Pathen lungsetna jal a, chate ni jal a, mi jat kikhom uva. Chuteng le, tunia, Minister pa chunga kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Tuni kin loupi tah in insung mite le adeh dia chate ni chunga kipa thu seijou lou kaphong in, nute ho taona ho jal a tuni kin lentah imu hi. Pathen thangvah lou thei hipouvin, hijeh chun Gugun in jong anute ho angaichatna le inkouna va hin tohkhompi lou le gum ho hi ahung thei lou, boina jat chom chom le ahung thei pouvin, hijeh a chu keima amaho jouse thalheng a kahung ahin. Hijeh chun aman inkounau chunga hin kakipah uve ti vetsah nei in, neh athei akitoh na hon ding, adei dei akitoh na hon dingin, lulap khat kahin pe nom uvin, thu tamtah kasei nom in kakipah jal in, ahivangin phat akinam pon, kathilpeh ding hi kahin pe le keima phat ni chat ni tan ti. Kipa umin, keima hung dindoh nahi le, lhangsung nungah gollhang ho, kiloikhom ho mina hung dindoh ahin. Injo chun chairman pa ahungin, jingkah pan in pan ahin la in, boina khat nei jin, ana dalha tan, phamo kisa lheh jengin, ama chu ding le phat ding ahin. Kei hi alamkai jong kahi pon, eingansei jin a chu kahung din ahi bouvin. Member maimai kahi bouvin, tunia loipau, sopipau, gollhang Gugun in hitobang golvah loupi tah ahin bol hi, Chief in jong kipa thu akisei jin, chujongle achunga hin kipa vetsahna in jong thilpeh neocha jong aga kinei nom in, tua hi Chief hi election term hi akichai jin, election akibol in, chule election akichai tan, ahivanga hi athah le alui hi akicheh thei lou lai jin ahin, lamkai alui ho mama chun, hiti chun ngailut jal in, sum le pai, 10, 20 ahin dong khom in tia thilpeh hi ahin nei u ahin. Chukit le, gollhang Gugun hi achesa lhamasa a chun, Chief in Jubilee kum 25 lhingkal, Jubilee kin loupi tah in akimangin, chuni hin jong aman jong, lamkai information eipohpeh uvin, ama hi gollhang khosunga kiu hilouvin, lhangsung hin jong simthei umtah le vetton thei tah ahi ti hi, iga phondoh u ahin, tuni hin ngailut vetsahna in, lamkai ho jong hi hung u ahin, hinla boina nei jeh uva hi hung kalsong lou ahin, nopmo ana sa pou ding ti chu iga seidoh nom ahin, ahung khamkham ti ding hi jengin, nungah Kimnou um a le ama hung den tin, thilpeh hi ga kipen tin, chuchu receive ho phat hung ding tai je. Kipa umin, phat nunung lam ahitan. Kei hi ahile, TSCF kiti. Chi helou jong um diu hin, kijang lhang ahin. Kou jat chom chom ahilou le, kiloikhomna mission jat chom chom jongle, alhang sung, lhang khat hina in hou jouse ahilou le, houbung jouse kipumkhatna, Kijang Area Churches Fellowship kiti. Taokhomna in lang ipi jongle houbung lamkai ho mopohna kibol ahi. Insunga nanu napa jong, tugun jong mipha ahin, napu le napi jong mipha ahin, tupa Lhuntinmang le Hekim jong mipha ahi lhonin, ho jouse taona ho a chu tunin, aga hi aban ban in lou ahin lang Pathen phattheiboh na chun, nachan naban u hung chang tan ti chu chomcha kaga houlim na hin tin, eihon jong kipana jal a themcha, paisa jong laga pe nom uvin chu kahung pe bouve, Pathen phattheina boh hen ta. Kipa umin, akichaina lam ihin mano tauvin. Gelsang uvin, kichai vah diu ahitah jeh in, mipi teng jong na ngah lel pou hitin. Tua hi mopa Gugun houlimna hung hin tin, ama hung kichai teng le nungah Joli in Pathen vahchoi la eihin sahpeh uvin tin, hiche hung kichai kit teng chule kipa thuseina le an nehna, an kong umna, taona eineipeh diu, Pa Seiminlen insung bepa. Hichu tunia dinga phatchaina hung hi ding ahitah jeh in, mipite hon ana ngah lel pou tin, gol le dai kai jongle, panha la nalah diuvin, tepna ahung kinei kit in, tun mopa phat kahin pe e. Amasapen in, nikho pha, phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Chuteng le tunia kin kimanna a, kin lolhinga, kichenna kin theng hin tonga minister pa hin, chuteng le tilkhouna hin nei a, Reverend Pu kapa hin, nangni chunga amasapen pen kipa thu kahin seijin, phat hi kino behseh jengin, hiche sei ding sah ding jong asuhsah um thei poi, kalungthim kimo nolhah jengin, hijongle, nei kihethem mai utin, kipa thu sei ding ti jongle, sei ding tampi um lheh jengin, seichai jong hipon tin, chuteng le insung miten jong hin seitan, ken hin seida tang katin. Tunin kakipah mama jengin, tuni kin kitoh lhahna ho jong, athum dol ho jong kanu te hon hin seitauvin. Hijeh chun tuni ahin, ken kin kaneina ahin, kagel in ahile, thil tampi chu kalunga umnan, kipana lang ti jongle umin, ngasetna lang ti jongle umnan, hijongle tuni kipa nikho ahi jeh in, kakipah lheh jengin, adeh in kapu, tehse pu, ipu, kapu hi, kagel in ahile, tunia, hitobang kin kanei thei ho hi, kapu in, phat masa laijin, aneo lai, ahiloule, ana ji nei ti laijin, doi le ai, hou hen lang Pathen anei hih jongle, Pathen ahin hou uva pat a, Pathen bot a tah ahin bot a, taona a pan alah jing a, Pathen a hung kipeh jal hi. Tunia ama taona ga jal a jong hitobang chan pha kamu ding ham ti chu kakinem in. Hijeh chun Pathen in jong kapu tuni chan a damna apeh a, hitobang nikho amu a, ahile kakipah in, hijeh chun kapu taona ga ahi ti jong hi kahin phondoh in. Chuteng le kanu ahin, kapa bei nungin jong kanu in lhasam louhel in, neh le chah hin sit le chen ijakai ning ding sen in eigonpeh jingin, tunia kin neina dinga jong Ama hin ijakai kakihou jiu din kanu cha hon in, iti lam dola, dola pham ti kagel jiu din hile. Ama in, pha sot in, pha sot in eisol in hile. Ama tilkhouna jal, teng le kahung, ama in, ijakai, sum le pai hen lang neilou, ijakai lungneo lou dinga eitilkhou uva. Itobang kin ho jong hi, anu jal a jong kahin toh lou e ti chu, kahin seidoh kit hen lang. Chuteng le, kakipah in tuni, hitobang kin kiman na hin, kakipana tah kit khat chu ipi ham tile, kin kiman ding hi, chapang kihi jeh in, i u te dol, i pa te dol, i gang te dol, i ni te dol hi, sopi, i u te dol hin, i ni te dol hin, i pa te dol hin, tampi jong kahin kihetdoh be in ahile, hijeh chun kakipah kit lheh jengin, chuteng le, kiphatlam nan jong kadim kit in ajeh chu, thil ahung kigon hi, akiboi behseh jengin, hijeh chun, geldoh dinga lom, ahilouleh sei dinga lom, bol dinga lom, jong tampi kihai um ding ahin, um jong um in. Hijeh chun kiphatlam na lentah kanei jeh chun, iti kihetthem ding uvin Pakai min in kahung taovin. Chuteng le tuni nikho hin, adeh in, kipa thu neo khat kaga sei be nom kit chu, Pi Kotha a kanu chunga kipa thu kahin sei nom in, ama hin, acha bang bangin eibol in, thil jong eihil in, kho jong eipoh in, thil jong eitilkhou vin. Hichun, kholai lenga kache seh jongle aman ngailutna neitah a homtho tah a eibol a, kanu bang banga eibol jeh in, eihil jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei kit in. Chuteng le tuni a, kaloi kapai teu hin, college kakai laiya, kaloi kapai teu jong kaga mu in kalung ahung hal jat jengin. Chuteng le tua katohna kaloi kapai teu jong kamu le kakipah lheh jengin. Kipa thu sei ding tile atam mama jengin, hijongle tampi ana seida tauhitin. Thil ijakai hi kagel a, kangaito le, Pathen hi apha mong mong in, kei dingin apha mong mong e ti tailou sei ding kahipoi. Hijeh chun kei dingin Pakai apha in, tuni a in kinei ho hi Pathen jal in, hijeh chun achaina penpen in, mipi te ho chunga kipa thu kahin sei in, in la masang tah hijongle, kou in jong kathim pon, phat pen la le, ka thu in tin sei kit ma le Pakai min in kingaidam tin, keiman phat pen la na, chan chu tante kakipah e. Nungah Julie, Pathen vahchoina hin sahpeh uvin tin. Tun, Pathen vahchoina sah Julie kahin kou e. Hello, hello. Phat ajona lang sangkei, eipuilhung uva, Pathen ahijin, Pathen thangvahna kahin pe in, Pathen vahchoina dingin, Pathen gopsa chu, mihem in sukhen hih in, tila kahin sahdoh ding ahin, ka u teni jong hi tou chim man mai thei tan. La kasah jong in dinpeh lam le phante. Hello, hello. Insung nom insim doh lhon ta. Leiset khang le vang hoi, cha le nao in cheng khosa e, hinkho cheng khom jing ding in, ngailutna hin kan khom in, ate gei jin nangin toi jing in. Ate gei jin nangin jing jing in. Ngailutna mong bei he, i henna damsung khang. Mite vetsui thei mi vapha i jing lhon in. Christian insung nomtah chu hin simdoh tei inlang. Na insung a Pathen lou tina kikhong jing jing tahen. Leiset khang le vang hoi, cha le nao in cheng khosa e, hinkho cheng khom jing ding in, ngailutna hin kan khom in, ate gei jin nangin toi jing in. Ate gei jin nangin jing jing in. Pathen in thu phatthei boh peh tauhen. Tuni gol le dai kai jongle achaina chan geiya hung pang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, abeh pau hi jongle, insung mite hi jongle, ken jong kipa thu kahin sei jin. Ipi chu hitale, kilhadohna phat ho jouse chaina le, ankong umna taona, kipa thu seina, bepa a kona, bepa Minlen, ama phat kahin pe e. Kipa umin, tuni phat ho jouse chai thei tah jeh in kipa thu kahin phongin. Program kipat a pat a chun kipa thu ahi jing jengin, kei hin kipa thu sei ngailou hitai. Kichai jengin. Kipa umin kati le kichai jeng ding na. Kipa thu ngen, kipa thu ngen, kipa thu ngen ahi jengin. Kei, aphat eikipe pa sei ti kichai ta chu. Hia chu, tampi in kisei tapon tin. Amasapen in, khosung ahung, kho ahung kitun doh a, houbung ahung um jeh a chu, houbung a, hou lamkai hon eina tilkhou nau. Amaho jal a, tuni nikho a, dan theng a ji nei thei nau. Hiche ho jouse hi, hou lamkai in eiho jal ahi jeh in, hou lamkai ho jong pachatna le, amaho chunga kipa thu kahin phong kit in e. Tuni kin neina diuva hin, phat chu tampi ina kigong tauve. Ahinla, kin hin nei doh dinga phat le nikho tampi ina sumang uvin tunia, achaina nia, ichan geiya pan inla, in hung lolhin thei nau hi, ahung kikhom mipi ho jouse jal ahi. Mipi ho umlouva kin um thei lou hin, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in e. Abanin, tuni kin iboldoh theina diuva, kin a minister a hin peipa, in panpi uva. Pastor, area pastor, in, aman, hitobang kin loupi tah in dohdoh thei hin, ama chunga kipa thu kahin phong kit in, chubana, tilkhouna in neipeh uva, Reverend Pu, ama chunga kipa thu sangtah kahin phong kit in e. Ineh diu ihin boipi uva, sopi u le naote ho, insunga tucha ho ahin, chuteng le, ngansi chan sopite ho, gol le dai kai henlang nisa sa jongle, ineh diu hin boipi ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tunia, kin lolhinna thei dinga, artist a ihin panpiu, la ihin sahpiu, nungah nu chunga jong kipa thu kahin phong kit in, ama jong Pathen in phatthei boh tahen. Tampi hi gasei be ding jong chu kaga gel chu ding. Go jong aju jeh hin, thu kisei jong hi, ngainom behseh lou diu hi. Kahin konna ka chun, kasei got ka hin. Mat man dan u, ti dan u hi. Ahung khop ching ta hi, chun kahin ha sei got ti ta, achaina pen a. Guhun tong mounu dinga, thuchih khat, English proverb khat kahin sei ding kahin ma ding tai. English proverb khat chun, "A successful marriage requires falling in love many times, always with the same person," ati e. Falling in love many times, always with the same person. Mi chom toh hilou ding. Naji dinga nakihen pa seh seh chun. Kingailutna hi avel avel a, many times tia, limit pe lou hi. Ama toh bou nanei ding, midang kiti toh nanei lou ding ti hi. Sapte thuchim, eisei pi u hi, hana hi, tunia hi. Thuchim hi, na hinkho lungkhelna, nakichim hana hi. Nakikah hana, kingailutna um jing jing ding ti hi. Achaina, kahin sei. Tin, pa nu pen seina, hichan chu tan tin sei, kel sei vang le kingaidam u tin. Keima, chaina, taona jong hin nei pai pai tai, hung ko mai ni. Tao u te. Tonsot a kikhelpi neilou, ka Pau, ka Pathen. Nalungsetna neichan in Hepa, tuni nikho. Nangman hiche kin kagon uva pat a, kalung uva kangaito uva program kasem uva pat a, lolhinna ding le, ahilouleh kilhom phatecha kichai thei dinga kana thum nau, nangman. Tunin jona neipe tauvin, achaina geiya neipui hung tah jeh uvin, kakipah uve katiuvin, neinga kipa thu seina min theng kahin thangvah u ahi. Pakai, tun phat ho jouse kahin chai tauvin, kahin chai nung un jongle Pakai, neh dinga kakigon u, bu le me ahin, tui ahin, hiche jouse jong hi Pakai nangman neisuhtheng peh uva, phatthei neiboh peh uva, kaneh uva, keiho dinga damtheina, phattheina, tahsa jong hattheina, damtheina kanei theina diuvin, kagaova jong kingailutna ahung pan thei dingin, phatthei neiboh peh ding katao kit uvin ahi. Phat ho jouse neichaisah tah jeh uva neinga kipa thu seiya, mabana jong Pakai napanpina le nakithopi dinga kataona, kakhelna ngaidam neichan dingin katao, kathumnau, kathumna phatthei neiboh peh diuvin, Pakai Jesu mina kahin tao khom u ahi. Amen. Phat chang ta.